Тавхьид иза вай ма-аллара, АллахӀ цхьаъ вар ду, иза уггар коьрта хӀума ду. Иза ша дахаран бух бу. Тавхьид иза АллахӀ цхьаъ вар ду, иза ша йолу хьан Ӏамал къобал хиларан бух бу. Нагахь санна АллахӀ цхьаъ вар хьоьгахь дацахь, хьан ша долу хӀума эрна ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала шен Ӏаламах ша кхоьллина долчу массо а хӀуманал уггар сийлахь волчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамел муха ду, цуьнга ладогӀа деза вай. И меттахь кхетар ву хьо, мел чӀогӀа мах болуш ду и тавхьид, мел чӀогӀа мостагӀа ду и ширк а. АллахӀ Дала боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Хьоьга а доссийна хьуна, иштта хьол хьалха дӀабахана болчаьрга а доссийна хьуна. Нагахь санна ахьа шеца накъост вахь, ша ахь мел йина йолу Ӏамал хӀаллакйийр ю хьуна. ليحبطن عملك, ахь мел йина йолу Ӏамал ша хӀаллакйийр ю хьуна. Ахь дина долу ламазаш, кхаьбна долу марханаш, ахь шен некъа тӀехь хьегна долу къа, ахьа делла долу сагӀа, хьан дика хилар, ахь дина долу массо а хӀума мах боцуш дойур ду хьуна ша. ولتكونن من الخاسرين, иштта эхартахь хьо хир ву хьуна эшначарах, боху Дала. Эшначарах. Аьлча хьайн карахь хӀумма а доцуша, эшначарах хир ву хьуна хьо. Цундела боху Дала: بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Цундела ахь Ӏибадат дойла цхьаъ волчу АллахӀ Дална хьакъ волчу, وكن من الشاكرين, цунна баркалла олуш хуьлийла хьо. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ цхьаъ варо хьо кӀелхьарвоккху, АллахӀаца накъост варо хьо чу а туху. Мила валахь, АллахӀ Дала цу кепара элчане бохуш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнга бохуш ду иза, нагахь санна ахь шеца накъост вахь, ша хьан Ӏамал хӀаллакйийр ю хьуна. ТӀаккха вайга кхин чӀогӀа ду иза. Ткъа АллахӀаца накъост вар и хӀун ду? АллахӀ воцчун кхечуьнга дехар, АллахӀ воцчун кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчун кхечунна тӀетовжар, АллахӀ воцчун кхечуьнца дуй баар, АллахӀ воцчун кхечун хьукам леладар. Шегара хӀума хьанал ду, хьарам ду бахар, иза ша дерриге АллахӀаца накъост вар ду, АллахӀаца ширкал ду, АллахӀаца керстанал дар ду. И хӀумаш АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац. И хӀумаш АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац.